Rohingya Vision News. Aijja 4 tarík Disembor 2014, bicibbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Fura Arkanot 2015 bosóror cúruttí 1982 decóitta niyom mozin goribor decóitta táki. Címa sóñi fulic ókkole Rohingya ókkolottí kobza gorí feler intanet estemal gorí fare de mecin ókkol. Hóboror kúlasa. Fura Arkanot 1982 decóitta niyom mozin takid goríbar karwai 2015 bosóror cúrut Januari macot goríbolla intizam gorér buli imigreconor wozir U Khin Ye Mizzima midiyare hoiyé. Tojruba hísabe Mribungot cúru gorí decóitta takid goijjíl, baki elaka ókkolot goríbolla talim der ar fura Arkanot aiyédde mac Januarir foilla haftar mazé 1982or niyom mozin amolot aníbo buliyó hoiyé. 2014 Junor mazé Arkanot 1982 decóitta niyom loi Mribungot takid goijjíl de yá decóitta bonibálla házaror uore maincé dorhás diyé buli ítara hóborot niyalaiyé, inti 200 maincóre decóitta bonibar ijazot di faijjé buliyó hoiyé. Ehón takidor karwai goríbolla hifazoti intizam agebari gorí raikké, takidor karwaire 5 mac fán wokto loi goríbar toiyari goijjé. Takidor karwaire ek mottor mazé furai nofaribó, tokka tokka gorá foribó de etolla deri lagibó. Age distrikor elakat tokka takid gorí baade morkosot tokkar gorá foribó buliyó U Khin Ye hoiyé. Ehón ziín Arkanor mazé asé de Rohingya ókkol, iín manúic gona sensasot nizor nosoli koumi nam zahér goijjé de yíanolla sensasot hissá loi nofare, ziyán hókumote ferokbazi gorí Mog somace kobul nogorédde etolla sensasot camil nogoré hoi Mog somacore hórtal goríbolla uskai di dec bidecor edde UNor montí Mog somacore nisi dahái nize gom kuwalaiyé. Sensasot hókumotor sát node hoi decóitta takidore tiya gorá foijjé hoi hóbor niyalai diyé. Kanun mozin maincóre ettefakot aníbolla 8 háfta ijazot diyé. Ei 8 háftat nisi uore bekkúnore ettefakot aníbo. Zedún manúic tákibo kaiccá kiyas goijjá asé, ziín hókumotor sát node de etolla gorá forer buliyó imigreconor wozir U Khin Ye hoiyé. Ettefakot aníbat noromor sáte nofaillé doró gorí pec aibó de yíanor andacáyo asé. Bormar címa sóñi fulic ókkole Mongdo edde Budirongottí intanet estemal gorí fare de elektronik mecin ókkol, smartfon ókkol kobza gorár karwai aró borái diyé. Kella kobza gorédde yían hás gorí hoi nofailleyó Rohingya ókkolor hélaf zulum gorédde iín dec bidecor midiyaré foóñsir goi de etolla ítarar abas bon gorédde, ziyán decóitta ókkole kiyas goijjé. Geille háftat Budirongor ekzonottí Mongdor mazé dóri mobail fon kobza gorí feillé, ze mobail uar mazé intanet estemal goríbar lagaiya asé buli takidot malumat hásil goijjé. Mobail ibá 2 nombor kuatarot asé de elektronikor saman bese de duan ekkánottí kinné buli hoi boyan diyé. Címa sóñi fulic ókkole ei hotár uore janab Ziabul Hók Hamid, 25 bosór, zibá duanor girós, ibáre horamari Budirongor ziyolot foóñsai diyé buli HA Monge riport diyé. Endilla edin aró janab Hasan Johar Jamil, 21 bosór edde, janab Kaif Molwi Hamid, 22 bosór, ítara duan diyánot cápa maijjé buliyó hoiyé. Cápa maijjé de ere kompiutar kúli takid goijjé, zere honó bekanuni honó ekkán andacá gorí fare de jinis nofa, lekin smartfon faiyé ar amodonir hissá hókumotor ere bore de iín gosí faiyé de bocár faiyé iín kobza gorí feillé. Smartfon uá wapes gosái di feillé, lekin bocár wapes node. Mongolbare fán cápa mara bon nogoré. Janab Abbu Yusuf, 25 bosór edde, janab Khatu Yusuf, 23 bosóror duanot cápa maijjé, zere bekanuni honókkán saman nofa. Rohingya ókkolor bodkismotir sáte kissú ói fare de endilla mehsus gorá zar. Hókumote hás gorí Rohingya ókkolor elektronikor duara acá zabare bon goittó saádde. Noóile endilla Bormar hókumotor hélaf bout hóbor ókkol fura Bormattí dec bidecor midiyar mazé foóñsar goi de asé. Ziínor hélaf karwai goittó sailé fura Bormat smartfon estemal gorédde ítarare dóri ziyolot di mobail fon bekkún kobza gorá foribó. Zere kanunor bolbola nái, Ére ain kanunor honó hísab kitab nái buli murubbi ekzone mayusir sáte boyan goijjé. Yián óiye de H A Mongor report.